Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kuchokeranso pa ground kupita pa social media, tikuonanso kuti Amalawi ochuluka akuchita chotama meya wa Blantyre amene ali Jomo, kapena kuti Osman Isaac Jomo, amenetu ndi meya pakadali pano, amene wamba kale kuonesa zintchito zake pa ground. Taonapo adayendera makamaka pamene pa Chichiri poyandikana ndi museum, kukonza msewu, kuthamangiza ziwiri zitatu. Kodi Amalawi akumutama Jomo pa zifukwa zake ziti? So tikuona kuti Jomo adali ndi makamaka na ma press brief yake so imene amacheza ziwiri zitatu ndi atolankhani, ndipo pamenepa wayankhulapo zinthu ziwiri zitatu zimenenso zapereka chidwi kwa Amalawi ochuluka kwambiri. Kodi Jomo wayankhula kuti chani? So ndiwerenga ripoti limenenso lalembedwa momveka bwino. Tangokhalani pomwepo, ndipo ndimanena momveka bwino kuti ngati muli pamodzi pano, ndinu alendo, osamaiwala kupanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano, ndale, sports komanso entertainment, zisamakuphonyeni. So ripoti likumveka motere, akuti: "Ndabwera kuzakonza mzinda wa Blantyre ndipo masewera palibe." Kumeneko kuyankhula kwa Jomo. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Isaac Jomo Osman, wasimikizira anthu okhala mu mzinda wa Blantyre kuti zinthu zisintha ndipo Blantyre likhala dera labwino kwambiri. Iwo ati aonesese kuti chitetezo ndi chokhwima, ana opempha m'misewu awapezera pokhala komanso chochita, ochita malonda m'mbali mwa msewu ayikidwa malo oyenera, magalimoto akuluakulu samaloledwa kulowa mu mzinda wa Blantyre masana, komanso onse ochita kabaza awapezera malo abwino komanso samaloledwa kulowa mkati mwa tawuni. Pa nkhani ya nyumba zomwe adazipaka, makamaka adazipaka utoto kuti zigwesedwe, iwo auza eni nyumbazi kuti ayambe kumanga zina zatsopano ndipo akalephera kutero lamulo ligwira ntchito. Osman ati mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, akufuna mizinda ya ukhondo, ndipo iwo ngati mfumu ya mzinda wa Blantyre limodzi ndi makhansala akwanisa izi ndipo salola wina aliyense kuwajejemesa. Zimenezotu ndi zomwe ayankhula Jomo. So aJomo zikuoneka kuti achita zodabwitsa kwambiri. Kungobwerera padzana, tonse tikudziwa kuti anamalomba komanso anthu ena awiri atatu adayankhulapo kuti umeyatu ndi chinthu chovutatu, umeya sungangompasa munthu wokuti adalekeza standard 8. Zimenezo ndi zomwe zidayankhulidwa ndi a Shadrick Namalomba. Ndetu kuonanso kuti Amalawi akumapanga backfire kuti mukuonatu zatembenuka, Jomo uja panopa ndi meya, ndiye muyankhulapo kuti chani? Kuchoka makamaka kupatula pamenepo, tikuonanso kuti Jomo akupangano zinthu zomwe zimayenera kuchitika, chifukwa ndi meya yekhayo oyambirira kuyitana anyamata amene amapezeka m'misewu, amasikini, kukhala nawo mu ofesi. Kupatula zimenezo, taonapo Jomo ali pamene pa Chichiri kukonzakonza mungalande, kukonzakonza msewu, ntchito yayambika. Apa ndi pamene tikuonanso kuti walonjeza kuchita zinthu zochuluka kwambiri, makamaka mu dera limeneli la Blantyre. Kupatula pamenepo, tikuonanso kuti Jomo, tikuona kuti kutengeranso mlipoti, wanenapo zinthu zingapo zimene akuti akwanirisa. Choyamba wanena kuti aonetsetse kuti chitetezo ndi chokhwima. Tonse tikudziwa kuti ku Blantyre ndi kunkodiso kumene anyamata oyendayenda m'misewu amachita zawo zodabwitsa ndithu, kumalanda anthu mafoni, kumakhapa, mostly so pa Chichiri apa ndi pamene amakonda kupezeka, pamene pali Chichiri Primary, pali Chichiri Secondary, pali Chichiri Intensive, pali MCA, tikuonanso kuti pali Pole Pompa. So anyamata amasikini amakhala kuchita zinthu zodabwitsa. So tonse tikudziwa kuti Jomo zimenezi akuzidziwa bwino, wasindika kuti aonesesa kuti chitetezo chili bwino. Wanenanso kuti makamaka ochita malonda m'mbali mwa msewu ayikidwa malo oyenera, ndiye kuti msika umodzi onse ochita malonda azikakhala kumeneko, pasamapezeke aliyense ali zungulizunguli kapena wakhala mbali mwa makamaka mwa depoti ina iliyonseyo, zisamakhale chomwecho. Wakamba zinthu zambiri zimene zina ndikuonjezerapo kuti ochita kabaza awapezera malo bwino komanso samaloledwa kulowa mkati mwa tawuni. Zinanso tu ndi zimenezi zimene zimaonjezera ngozi zochuluka mu mzinda wa Blantyre. Timapeza anjinga aombana okhaokha, wanjinga ali pansi pa truck, ali pansi pa minibus, kamba kokuti kayendedwe kamakhala kapaniki kampanipani kwambiri mu mzinda umenewu wa Blantyre. So Jomo asindika ndikunena kuti anjingawa apasidwa malire kuti asamalowe mu township ya kapena kuti mtawuni mwa Blantyre, azingobwerera ma areas enawa, kutengeranso kupewa ngozi komanso kufunira zabwino, kufunira ukhondo mu mzinda umenewu wa Blantyre. So ndi mmene tuzikukhalira kuti inu mawu anu amodzi kupita kwa meya wa Blantyre Jomo ndi okuti chani, kutengeranso ndimene mukumudziwira, kutengeranso ndimene ntchito wayiyambira pa ground komanso pa social media? Imene itu idali yachangu imene tidabweretsa kufuna kungokambapo ziwiri zitatu zokhuzananso ndi Jomo. Ndipo ndimanena kuti mukafika kumapeto osamaiwala kupanga like, share komanso subscribe. Until next time, ndingoti tikumanenso nthawi ina. Tilembe nawo magayi, tilembe nawo. Zinthu zabwino zimazakhala zolakwika malinga ndi tikupangireni munomo. Tilimo ife ana antawuni, pali enanso abwera m'madera onse, tikuzasangalira ndikungati. Tiyeni tipasane ulemu ngati anthu abanja limodzi. Ayi, anthu adera lino, bwana Noel Lipipa, David Meya, bwana Richard, bwana Gerard Lipikwe, makasalazi nonse omwe muli pano, komanso amayi ndi abambo, mulandire ulemu wanu. Panopo pakuoneka ngati pali zachibwana, koma pabwera akuluakulu ambiri. Pali anthu ena omwe abwera, ena achokera kwa Avumbwe, ena achokera ku Mulanje, ena achokera kutali kutali, abwazatipanga support. Ifeyo tisachitenge ngati chophweka, koma ndi chiyambi chofuna kuti timange chipani chathu cha a youth director bwana Manyumba alankhula mawu. Mawu omwe alankhulidwa pano tonse tiwatenge. Choyambirira chomwe tikufuna ndikutsimikizireni, bwana Noel Lipipa komanso makasalazi anzanga omwe muli pano, ifeyo ngati anthu a chipani cha DPP, palibe wina angachokere uko kuzatikonzera chipani chake koma ife tokha. A ofesi ya meya limodzi ndi a deputy meya ndi makasalazi onse tinaganiza kuti tibwere tizacheze kuno. Pake kwakhala ngati chipani chazizira, achinyamata ambiri akumafunsa mafunso kuti chilomwe chagwira ija yathera pompa. DPP oye! Ndikufuna ndinene ichi, akuluakulu, mumodzi muli mphamvu. Tonsefe tikagwirizana, DPP 2030 izawinaso. Komanso chomwe tikumasangalala nacho nkonena kuti a president athu Professor Peter Mutharika ananena kuti mwa mavoti omwe avotedwa, avota ochuluka ndi achinyamata. A MP omwe muli pano, a Lipipa, musanamizire kugwira foni, mumve zondikuwa tikuze. DPP oye! Mukawuze azinzanu kutunda ku ma MP a DPP, boma likachoka, chipani chikachoka mboma, oyambirira amazunzika ndi azimayi ndi anyamata. Ena ma MP ena amakhalabe akudyerera, enanso tiyamba kuang'alula chifukwa ngakhale akukondwera kuti adadi awina, ankagwira ntchito ndi a opposition. DPP oye! Ndikupeza achinyamata ena omwe avutika ndi chipani. Ulendo uno sitilola zomangofuna kuti uyu ni mwana wa mkulu wawo, mwana wa alamu awo, azingopindula okhaokha. Ulendo uno sizitheka. Adirekta achinyamata, bwana Kalulu, muyandikire kuno, kaisiyani zimenezi, bwerani kuno. DPP oye! Adayi naambula kale kunoko andiziza adayi muzikozi kunoko ni ku region office, ni office yawo ya aliyense. Kapa pakomo pakabwera alendo, maonese alendo chikondi. Ena aja zamazitenga ngati pano pakwawo, ena kusanga alendo. DPP oye! Inuyo mwayamba zogwira ntchito, ndiponso yotiyamike Profesa Arthur Peter Mutharika potipasa youth director ngati iweyo. And iweyo ndi munthu woti ife tonse, ine ndi a deputy mayor anga, even ali pali apa pake lipi pali munthu osazikonda muchina chilichonse amapezekapo. Mabwana ena awakali kupata akonko aziwaso kuchitika. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.